dari mempelai wanita, kami panggil saudara kami, Yogi. Waktunya kami persilakan. Yang mana Yogi? Ya, oke. Asik. Goyang lagi bersama Ultra. Eka Peri.